Akawang baru di sorroham yak kahulah-hulam. Sada turi-turian don molo diau ibotom. Takas dora di botoho. Jalan di son na baru rohami dotto mang baru. Saya penggeng mahosor matua. Saya lam hipas mawatangmu. Dung hot anakmu siap budani ima helaki. Jalan ang naman dan hari boho di paru memon. Rangga jut mamulus tutungan di bagasmu. Ngai botoho otik sodia akapar rohonna. Alai na bos rohanami. Dina boruku do dia memboruku. Podai tong paru memmi. Ay na jingjing don. Takas dohan honok kutu na boruku. Sotung donga muarbadan no paru memon. Alai au na bos aku ya kita percaya. Iko merdame-dame do paru memon dotto do among boruku. Las marohan ibadamu, las marohan partodiomu. Tu sonokku patu pahami. Ulos pasamo mon dia mang boruku do na boruku. Jala panggiduamu do na boru. Tu sonok pe tu padi ulos matupa. Aku sakap pudak sonon. Alai adok panggiduamu. Las marohan ibadamu, las marohan ibadamu boruku. Saya do masih aku kapamara. Las marohan ibadamu do kapartodiomu. Saya tok ma paru memmi dilitian dorna. Saya tuan anak tua boru meng. Asadong dong amu tok sor matua. Tu sonok tu pasat tami. Las marohamun anak boruda. Amang permusin nabi. Amang pasat pasamo mahami tu nak boru kondo tu amang boru kon. Bay majo akal. Gagana na si tortoran nabi sa hulian tokai panggabia perhorasan tu nak boru nami. Do amang boru nami. Hiro dia tu terang gitu. Ulos na uli siga jarabuo. Pasahato kumatuho la esila sama. Pasahato kumatuho ito pinaribo. Magiro atu Tuhan mahite-hite ulos pasamoto. Agiyak magibas-ibas jala horasonas. Jala pekeng sa rumatua hitabe. Anak minum nga gabehenaku. Magabe paru maimu masih ajua kita lihat kana hurang bature kita lihat kana hurang dengka apa sih mapersalisia daulah mahorong nasihat Tuhan tarahut mahorong namasi hahorongan lapak ulur hita tudoluk tudoruan horas. Berdua lah sih, bos. Jadi semonido terlumobi di helakku si dua aman mulai kami si malumun tetap dugo arakku. Ido. Ade, suatu ngah basi gor-gori amang anau tulangan sonimmu. Nasi ngomong batu doh madok tulang. Cuma nih bekau na dua sandiwara sinetro tua tulangmu. Dan pola dia hugala. Alangnya saudara soni rapat doh hita di huta roh tu huta. Tangga dong buah-buahmu. Ibek kamu sandiwara. Soni dok nyaka nama sasonari. Alay mulia tema di Tuhan. Saud doakan sinakan rohamuna. Saud dona sinakan rohanami do amang boru na boru di son. Jala yakin mardame-dame mahamu. Jala ngai wotoho. Dang na 2 tahun peho mardongan dok borukon. Apalagi obor siap pudan, huana siap pudan, sarupa namanja. Jadi, so dia asal las rohani na boru, amang boru, abang muda akai botong, keluarga sudah amang muda, binahamu. So tung mailau, au tulang musim tuang. Berekodo toroknya ka tulang muna tulang moros siap terrodo siap kuta. Ulang muna sadarion, tohomon. Matanya ribicar mod dihamu dohon rondang di bulan molak kapoda adong do tikina lenok kupoda tuhamu dak polai jolin na torok podaku hamuna dua helakku duk buruk alai postroku barita gabe barita horas ma begon nami si matuam dung sipul ulau munon tu sama dia penori pasah si matuam
Ulos ni badan muna do on mo na maglosi to di muna amat tadi bata do tong-tong. Holang barhititan yang nami do aluluhur nami to amat tadi bata. Asan giat hatop pamu bilitiat dor muna tubuhan anak mahu tong buah baju mangiu metong boru dongamu metong anosor matua. Pinatikom mahuzur tujolo ni tapiat tu dia mehelak kudo boru kumangalak kasetusi mamtok kamu do bota parsaulian. Upasa tamen no ulos si dor rabon. Las matong rohani badan muna do di muna. Sahak masulu satu poten tiga ras merdonga kolena sahak mahu gabian hujjalah horas sora atau hata tabata baju amang inang buruni raja hodo parsinoduk. Jadi ido tutu molate tadok tutu hatta padeng gabasai siala di lehon tingkina lehet dumobi di hita di bagasan tingkion diho inang takas duduk kono seliling oborku nama jedoho alai pos dorohak kuina na olo ajaran ne dedoho tunading salilongon inang bermanja-manja kau jangan kau bawakan lagi di rumah mertuamu jadi kayak gitu juga di rumah tanggamu salilongon tu abang lo mau mendokan suka-suka sama abang mau bilang apapun abang turut juga aliang gosonari inang dan boy bibe nong musongon itu helau ikon narapa marsi hargado asa dinggan rumah tangga kok rumah tangga 1 tambah 1 tetap 1 karena apa suka dan duka di situ satu perasaan jadi makanya aku yakin sama Fitri songone nang tu si dua aman di bagasan rumah tangga muna saya tu hatta madongani hamu parjolo pasaha diri tu Tuhan asa Tuhan nama dongani ho sudah rencana apapun rencana kalian berdua tak ada terkabul molo mangasahon diri sendiri alai molo mangasahon Tuhan kamu dia penaro alogo hali susu pasti bisa kalian lewati asalkan berdasarkan kepada Tuhan jadi mangidu jala gomosina parjolo pasahat diri tu Tuhan denang jadi di sono pasahat kami songon ulos ni badan Tuhan muna dua dihelakku songoni nang diboruku unang iberek kamu is tipis do dibayan nomatkon tipis do dibayan halak inangon tipis pe ama anggo pasu-pasu nami tu parto dia muna hafal do damangda songone do ni sematu amanak kami sehato mamu dililiti ador muna asa adong nagabe do ngatta sari matua songoni man songon tiki na bung pasahat tu helakku songoni nang tu boruku Amang permusik nami Galema Kami ulos sidoro rabu tu hela dong boru nami benda dong maseni Tuhan like koina tu musikoru Tuhan koina tu aporu Oh samarlu gamamu bisa soru Pangalulu inariko jalan ningoru Saihot maho diha dua oni Tarikon ha osohoni Tua pangalako Mano mano mahomoru Marsia dopan Marsia juan mahamu Marsana roha Burju burju homoruku Marsi matua Asa tada mahoina Boruni raja Tinggal kono umaboru Amina tua Oras jadi sautik naik diho burwasiat tengok opuk jauh-jauh opuk datang ya kalau nona opuk toh udah torop dua opuk doli kalau nona mana mangulu opuk buru tengok datang jadi mau udam sudah pitu hari bapak dah hadir tolu kalau nyaha rencana kita sudah ada alailan ditahijol masakan di Batadun Nasau kamu do mana tuhoni jadi sahat tabi ni inang udam saluna siapa kartuan oke
Arung depe, om maju. Jadi songoni mahela, mulai sadarion, dang ngaposo, dang doli-doli beho. Pasaton nami ma manderhelaut, tu dia ma pakai omokela, naki tekas dohu binai hutihut, sangap jagar doha puna marhamarang kita mardongat tubuh. Napa dua hon, ritado doa kaburu muna akai botol. Tarlumui ma akatulangmu, utasoi suang soninang damanik. Jadi pakai lakumon, ulau paradatan. Di dia dong keparadatan tarlumui diham yang kasih matuam. Ibarat konak kita keparibam lengkap do marulus sudah. Jadi boleh buat nomor tu marjuji yang belum marjuji ho. Kalau ya aku yakin tak kau ko marjuji. Kalau jual mana burju do ho. Pakai mon buah mon tu pada datang terlalu dia ka ulau ni aka hula-hula blok katulangmu. Dah? Allah. Nomor 2 lah. Ini tolak dia. Dia tolak nasi. Dia aneh. Odang tu helami sa ada nang. Surat ni mana pinasa tu helai. Oh itu, gabe horas. Balunga helai surat neken nggak jelas. Tahu si dua ma nomor sama dua ba. Dihita kana marang-marang di terlubumi manakinak ka amang uda amang tua ibotona ima parjolo. Parjol sani mandok mulate. Doita tutuan perdengan basai jala di leon ai pason boya cara sadarion dison mungkin itu kerja pudan jongjong nggak usah laku rodo idam ale kebetulan ikut prajabatan ikut zoom jadi mungkin dan boy rap jongjong kami toh mulai bawah kamu itu neng muli nama itu kok kamu biar bawah tua amang iter mulak kareja so parkir ho depan mobil lipa way namu neng muli nama nasi bitrina terjongong kau itu las dunia roh aku ada yang aku mah buara nangis cepulan nami wingo itu tulu tahun aku mami medan sama jauh itu aku udah beko mengalompat alay itu sama jauh lain itu sebulan kau medan ala di jengengu berdangdang dosa juta bituran situ ala Allah tu maka jugul itu tulu tahun gajiku na tulu tahun ni olah habis naraku olah na udah itu adiga bebereng sonangi mana naraku udah itu jadi itu podak bedo itu oleh sadar hubaso itu ala Allah tu
agak malas do bolu karejo. Boleh jauh, mulai sonare, duk jadi. Parija nilai si dua manon, obaso. Apalagi kasih pudan, tori pikiri, alat naboru. Ya, Sony dong naboruku. Angku itu kon naboru. Mungkin dong kamu berbeda dong, jamin. Yakin doa sih. Alana sibal hati dong naboru. Ya, sabar manaboru, azar-azarin naboru. Ulai kursi dua aman. Mungkin kita dalai dalai, lu tahu kamu ortongan. Kita dalai dah sama dia si mantu lah ya. Ibu tolai dah tu ni tongkon, dah kaya kisah hari dok mau kataku sampai Sabtu ala kolai. Unang sampai acik rohani naraku dok pola nau di itu nak. Jadi tongkon pelai. Langsung dia pemuru di tongkon. Sadar dos bengot tu lah, suatu kita ngani lah ya. Tapi mulai aku bapak barat asawala. Unang sangat wigi tangis si dokon alai tangan yang berbada wajar dileh api itu bulan demi rumah tangga di pengen sering berbada ya alai anggolan berbada mulu baik mak biasa di rumah tangga di alai unang sangat sampai wigi dokon ona tangan alai cuma aku mentor tadi pelaya aku bapak barat sawalap dalai Sony mata si pasti nggak dia. Iya, tuh pandohan. Opo. Jadi dohonokku sian nang udam. Ono pa metutu bawa bodam dohok nang udam. Ale tolu haminaro. Ale mengirim dona dua naik. Jena di banai dak boto dia kabarna. Pas sore dok ni bapa naking. Tanggali gabe maju do tahe. Gabe maju. Jadi soni penang di haroro nami ras marham denang da unang bereng di si bobo non nami bereng masih per sian senyum ni rohan nami lepas hati ni rosol denang da jeho amang purba iba turuk ko deraja ala denang nami o purba hula nami dohonian angki kubur purba hula nami dohonian permek kubur purba ale waben setem sangat muda boleh si hami ho ala kami kadung dah badang kita ngulasan nami firma persepuk mamuna dua jadi di hoinang apa nak kena bapa doho itu om baru si manja hoinang unang bengoti ingot mahon di jolo si matuam dah ngadong permain kesayangan baru hasil dua dong alai mulu dinggap parangem bolo mula si matuam siala dah amang hoinang betes nak ate baru belajar dosi dek si matu ami belum tentu na baru song ni boy dengan si matu anak teh alai di padenggan si matu ami parangena lam denggan lam pasal hok HP ngida mau mak si mas ros ami pers jolo nak ki paju pakam las rak ba ate edam sro merpamili ta HP jadi inang sude nai nabuy di si padenggan pos rohanami dang pelau muhammad kabapa oma doh nang dam kita da baru mulate mah tengok sian apangki tangiang jala hatane nama tua do konon nabi asa manogo holau hujung mabotari mulat tuhuta sinur pinahamu gabi-gabi akan naniula dua lak tua sekorong di dulu di purba tua dua anak kamu tua baru dong kamu matong i sorma tua sahat-sahat di Solo sahat di Pontian di Tiga Ras nunga sahat tolak kita pasu-pasu tangiang tak harapan nami saluna sudah mah kita dapotan pasu-pasu siya Tuhan tahu panggabi acala kupar horasa par musik nami nama lo gabi mah nami mah perhitin ni pasu-pasu kita kula setampurap baik majo godang na pariban dari Jakarta majo baik asatur tabu Hitam manis kulitmu, ku terpesona. Manis manja senyummu, ku tergila-gila.
Salahkah aku nona bila ku jatuh cinta? Pandang pertama saat berjumpa di Danau Toba. Walau ragu melanda, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu nona, peri bandari kota Jakarta. Tak kusangka dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Ku harap kau masih sendiri, ku jadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini, dengarku dendangkan lagu ini. Ku harap suatu saat nanti cinta kita akan bersemi. Dengarkanlah lagu ini. Jangan pergi, tetaplah di sini. Jose. Oh, Peri dari Jakarta. Iya. Walau ragu melanda, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu nona, peri bandari kota Jakarta. Tak kusangka dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Ku harap kau masih sendiri, ku jadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini, dengarku dendangkan lagu ini. Ku harap suatu saat nanti cinta kita akan bersemi. Dengarkanlah lagu ini. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarkanlah suara hati, tanda cinta suciku ini. Aku digoyang dugul-dugul nih, tak pengen ini aja. Sihon rohati, baju pandohoto, mapai maluna, hatiku hilang. Hati gana baju pang, sobu masih hoki, jala basah roku, holong di rohaki. Sihon rohati, baju pandohoto, mapai maluna, hatiku hilang. Hati gana baju pang, sobu masih hoki, jala basah roku, holong di rohaki. Ane itu rahasia dunia lawan moloso di labuki alusia. Di bontongo noroaki, orang bernida cerawat mingatuk seorang roaki alusia. Alai pos rohaki, roham pesoni, pai maharoku, mano potoido. Alai pos rohaki, roham pesoni, pai maharoku, mano
Ini dong goyang terus. Langsung sapu. Iya. Tersambung mah, tersambung. Oh lo. Menang sangaro itu guys gugus. Hei. Sihon sihon rohaku baju pandohoto mabai maluna hati tuhinara hati gana baju pang sombu masih honhi jalan basah loku holong di rohaki Aneh itu dahasian dunia nama orang moloso di bukit halusian di foto roaki orang mardi dan jerawabi mati sona roaki dahasian alai bos rohaki roham pesomori wai maharoku mano foto itu alai bos rohaki roham pesomori wai maharoku mano foto itu Masih geser. Keluar sia-sia mula kita sia-sia mula. Sia-sia mula kita keluar. Rabat. Hero sapu terus Bisa. damai cina kabeca Sekalian mado sudah rombongan kami nasa pertemuan. si boru diulang lapok malinu doroham songo daina ina hujumari moto pengacu hiam doso pengacu di daina itu nama ina hujumari moto sirman lowok taratoku di lebungmu sok tara honang disoponi holongmu ser kurat di batu hona tagaring dangdong putih di luhut nauli pada holo naumuli di rohaku sada hola kodor di pertibi ulai luhut na tongi holong mino na utongi di ngonuku damalo situan di loban sirma lobok tarotoku di labumbu sok tara honang disoponi holongmu ser urat di batu hona tagaring dangdong beta mulak tuhuta tupulo samosir di tengah otoban mahalimu hita darua mangalame hita di holongta beta hita bisa nokti kita tu sopo holo mangalame roha beta hita ido Apa ini cina kabeca? Di joki dihutur dugul nih. Odo berita merdeka siap protes. Hei. Siloru di tulang lapok palidung doroham songo daina ina hujumari moto pangancuni doso pangancuni daina itu nama ina hujumari moto sirma lobok tarotoku di labumbu sok tara honang disoponi holongmu ser urat di batu hona tagaring dangdong putih di luhut nauli holong mino na umuli di rohaku sada holok kodo di portivi ulai na tongi holong mino na utongi di ngonuku damalo situan di loba sirma lawak tarotoku di labumbu sok tara honang disoponi holongmu ser urat di batu hona tagaring dangdong beta hita beta mulak tuhuta tubulo samosir itu beta otoban parhalimu hita darua
birong-birong, si birong-birong, nang pena birong na maol do dapo. Si birong-birong, si birong-birong, nang pena birong na maol do dapo. Lao doa hasia, Bohai. tu si bicho doa umar proyek. Lao doa hasia, tu parongil doa lamar proyek. Si birong-birong, si birong-birong, nang pena birong na maol do dapo. Si birong-birong, si birong-birong, nang pena birong na maol do dapo. Si dalia pudo lamar proyek, alawat tu salo. Si dalia pudo lamar proyek, asa pajupang dohot si boru Jawa. Saona ita pasara marohat tama utek, oh tulara aula mutua. Saona ita pasara marohat tama utek, oh tulara aula mutua. Ido. Hale unak soni hamuda. Ido. Pesan kerja. Udah. Si birong-birong, si birong-birong, nang pena birong na maol do dapo. Si birong-birong, si birong-birong, nang pena birong na maol do dapo. Lao doa hasia, Bohai. tu siantar doa umar proyek. La doa hasia, tu pardomu doa umar proyek. Si birong-birong, si birong-birong, nang pena birong na maol do dapo. Si birong-birong, si birong-birong, nang pena birong na maol do dapo. Sinalia pudo lamar proyek, asa pajupang dohot si boru Jawa. Sinalia pudo lamar proyek, asa pajupang dohot si boru Jawa. Saona ita pasara marohat tama utek, oh tulara au tula podua. Saona ita pasara marohat tama utek, oh tulara au tula podua. Basuda terus, basuda. On the BH. Jangan dengarkan cerita buruk, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai mengharap, perahu cinta takkan terguncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikmu seorang. Karena di jantungku yang ada hanya cintamu.
dengarkan cerita burung. Jangan pusingkan burungnya orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Masih hol botol, masih hola malun botol, masih hola masih hol botol, masih hola malun, masih hola masih hol botol, masih hola malun. Mulai tema di Tuhan, dileyan dihita sasudeha hipason ditikyon, disialalas ni rohata boy hita marpungu di alaman ni garejaon, disialah halalas ni rohata, ima pamas-masonnya dek nami Agus Pitriani doho adek nami Duaman Purba. Audison, kakakmu siak kangen tapi yang paling kecil, Jongjong dison sebagai paribamu doho kakakmu kau. Oh, aku mewakili kakakmu juga. Hamidison adikku, ho Anggi, ho udah siap udah nami sude. Mungkin abang udah bilang tadi sedikit baiknya keburukanmu, kebaikanmu udah bilang. Jadi Anggi sonari dang beho tante pudan, idang udah nama ho. Ala na ho Anggi ngahok be parsari peomu. Tonaku tuh Anggi, kau tengoklah kakak, kau contoh lah. Kakak gak perlu banyak ngomong, di suatu saat nanti kita bisa ngomong. Buat namboruku dan amang boruku, aju maneboru paru memon. Ngabe iboto neboru do amang boru rate, doho akka edaku. Asir rohana eda, mungkin boy gabe keluarga sitiru omma tutu, anggi namion di tonga-tonga ni keluarga ni Purba do, di tonga-tonga keluarga ni Damane. Mungkin dang sigajang aku behataku, di hamuna dua anggi, tidak ada rumah tangga yang tidak berantem. Pasti berantem siapapun orangnya, tapi harus ada yang mau mengalah. Ikon adong do apina adong nak unang api dua sa danggi pokoknya ingok mangging dang ikut diulono mungkin dokonoku sudah hataku tuho. Dan selama ini kakak berdua kami tempatmu curhat, tapi jangan salah, sekarang kau jangan lebih condong sama kami. Kau udah di keluarga Purba, lebih condonglah kau inang sama eda-edamu. Ada pangalaho nih anggiku si Duamanon, cerita kamu sama eda-edamu, jangan sama kami. Dan kau pun adekku Duaman, adong nahurang pangalaho ni si Pitrion, jangan kau cerita sama itomu lagi di rumah sama kami adik. Kasih tahu, sebisa kami podai dia. Jadi kami anggi son, doho akanakta, doho akabang mison na borut tay sosude. Mungkin hatasian hamina dua paribamu imajo na boy tardokok kami. Adong si Leonon nami saoti anggi manang hola nulo segajang rabu unang bereng anggi di argana bereng ma ketulusan ni rohanami kakakmu di Jongjong. Kalian berdua pasti tahu kami sayang sama kalian dua. Mau lihat tema di kita sudena pasa matawang boru do na boru.